Siyafunda encwadini Eyokuphila. If we get applause from people, sigqibile. Kuthiwe yho hawu sokumele uyahlabelela. Ndicinga uba ndiyangena izulu. Kodwa uthi lo mhlabelele encwadini yokuphila, thokozela uba libhaliwe na elakho igama. Haleluya. Ndifuna silungise iintliziyo zethu. Sizawuya ezwini bazalwane. Ooh, mighty Jesus. Senzele inceba singaphakanyiswa emhlabeni kanti soba ngabalahlelwa ngaphandle ezulwini. It is our daily prayer that we get applause from you, Almighty God. Ooh, mighty Jesus. Ooh. Abantu bazalwane namhlanje bakunika izulu ngomso usezogweni. Hallelujah. That is why we need to be upright with God. Akwenzeki na? Cela nje silungise iintliziyo zethu. Ndizawubiza usisisange azosi-introducela isipika sethu namhlanje. Ndifuna nje silungise iintliziyo zethu. Nkosi, bathethile abantu. Ooh, mighty Jesus. Kwathiwa soze ndibe yinto yanto mna empilweni. Futhi ndayikholelwa, Thixo, ngoba ndibona i-progress in my life. But right now I want us to allow God to speak over our lives ngezwi lakhe. Haleluya. Cela siphakameni, bazalwane. Lungise nje inhliziyo yakho, uthi, "Nkosi, ndilungele ukuva ukuthetha kwakho," ngoba ngezwi lakhe siyafunda, ngezwi lakhe siyalumkiswa, ngezwi lakhe siyaqondiswa, in the name of Jesus.